try. Sorry, beth yw'r cwestiwn? My brain fi ar hyn o bryd, like, I don't even know what's happening to me. It's baby carrier. Oh my gosh. Oh my gosh. I don't actually know how to put it on, but how does it look? Nice. That looks rubbish! Nath midwife fi Helen weid ac o flan Oli fyd fod yn really bwysig bod fi yn cael bach o me time cyn bod y babi'n cyrraedd achos unwaith bydd hi ma, sa'n meddwl bydd lot o amser 'da fi. So fi wedi dod i'r spa yn Gaerdydd heddi i gael chill day gyda'n ffrind i Liz sy'n gweithio yn y BBC gyda fi. Mae hi wedi mynd 29 wythnos erbyn hyn. Mae'n due yn mis Ebrill, so edrych mlaen i gael real good day dyddi fan hyn. Hi Liz! Hi Nat, you okay? Yeah, good diolch. Lovely Lovely gweld ti. I'm excited am hwn. I know. Mae'n really nice cael cwrdd â rywun o gwmpas yr un oedran â fi sy'n hefyd yn disgwyl babi, sy'n gweithio yn yr un lle a just cael bach o chill. Be ti'n colli mwyaf o ran bwyd? Oh my gosh, smoked salmon. O, a fi. Ond oedd mami fel, mae hwnna mor middle class, fel just bit o salmon normal. Ond fel, Yeah, I suppose. sort Dwi of ddim yn un say- peth. Na, dwi ddim. Ti wedi prynu'r pram? So yeah, ni wedi prynu pram, dyn ni wedi prynu cot, a dyn ni wedi prynu y baby carrier ni'n sôn am yr un. Dyna'r un non-negotiable. Arty Yeah, arty popwen. Non-negotiable fi oedd fi'n cael hwnna. Oedd Oli Absolutely. fel, how much Yeah. for a baby carrier? Ond ti o, o'n nhw yn gweud mai hwnna yw'r un, dwi ddim just yn fel designer baby carrier, mae Na. fel, hwnna yw'r un gorau. Yr un gorau, a mae'n para am blynyddoedd. Ydy, exactly. Ond oedd Tom fel, mae hwnna'n ridiculous. Yeah, oedd A Oli nes i fel- ddeud, os ti eisiau babi, this is what I'm getting. Yeah, fi fel. You okay? Oh wow, thank you. Oh, thank you. That looks so good. Faint o blant ydych chi eisiau? Fi'n meddwl, mae Oli eisiau 2, fysa ni'n caru cael 4 merch. No way. Yeah, Pedwar merch? Oli just fel, oh my god, Fel little women. Yeah. Love it. Mae hi wedi gweithio pawb bod hi'n cael merch, a ni wedi gweithio pawb erbyn hyn bod ni'n cael merch hefyd. So oedd just yn really nice cael chat am pa mor wahanol yw e i godi merch i fechgyn, a falle bydd ffrind dy fi fyna fyd wedyn ni. A ffrind i'r babi. Fi'n gweld magu merch yn lot fwy cymleth yn y bachgen. Cos fi'n cofio be o'n ni fel yn tyfu lan, a ni'n poeni am fy ffordd o'n i'n edrych, a be oedd Yeah. bobl yn meddwl amdana i. A bod e lot o noddach. Yeah. Fi'n meddwl hyn oed fel gyda Instagram, cyfrwng cymdeithasol nawr, bod e just loads o noddach i fod yn ferch ifanc na beth yw e fod yn bachgen ifanc, achos dim rhaid nhw'n neud gymaint. Na. Meddwl bod just fel dim gymaint o pressure i nhw Yeah, fod ar. ti'n mynd cymharu yn yr un ffordd dwi'n Na. meddwl. Cos mae merched fel arfer yn eiddfedu'n gyflymach hefyd. Yr un, ie. Nes i ffeindio fe'n rili anodd. Fi ddim yn gwybod amdano ti ar y dechrau pan o'n i'n disgwyl, pan mae'r bwmp yn tyfu, yn gweithio ar y teledu, Yeah. a be mae pobl yn mynd i weid. Yeah. Ac dyw dynion ddim yn goffi mynd trwy hwnna o Na, gwbl. ddim o Fel, gwbl. dim byd yn newid. Ond ti wedi kind of poeni o gwbl gyda'r ffordd mae corff ti wedi newid neu... O'n i yn ar y dechrau, Yeah. achos ti jyst yn tyfu a tyfu a tyfu. Especially pan o'n i ar baby moon ni. Nes i ffeindio fe'n really anodd. Ti'n o'n i'n really fel upset ac yn really isel. Achos o'n i just ddim yn gwybod... Ti just yn kind of Sut ti newid wisgo bob fe, ma- ie. Ie. Ti'n newid bob man, mae dy wyneb di newid, mae dy freichi di, mae dy fola di, mae popeth. Oedd o wenith o'n i'n neud maternity shoot, just i fel, achos oedd pawb fel, wneud i really Yeah. golli'r bwm. A fi mor ddiolchgar bod ni wedi. Oh my gosh, ti'n edrych yn amazing hefyd. Mae bwmp ti mor taclus. Wel, So ma' just jyst- kind of... Ti'n i Yeah. boco, ti'n neud maternity shoot? Na, ddim eto. Chi'n mynd i neud i? Yeah, newn ni trio. As in, it's not one of my priorities, ond os dyn ni'n cael yr amser, newn ni neud. Definitely. Nes i, Yeah. honestly, nes i caru neud y gyda. Fi fel nes i weithio ti fel, Yeah. oedd e just yn fel... Oedd e'n amazing. Yeah, they're just fel date day. Yeah. Heddi fi yn sortio yr nappy bags sy'n mynd i fod yn y tŷ. Mae loads o pobl wedi gweithio fi, mae'r peth gorau i wneud yw cael nappy bag, lawr llawr a lan loft. A wedyn ni hefyd yn mynd i gadw un yn y car hefyd. Rhain yw'r nappy bags.
So basically, mae stwff fel wipes yn mynd yno fe, nappy cream, actual nappies. A wen bydd I jyst yn rhoi fel baby grows yn rhai ohonyn nhw hefyd. Pan mae hwnna di wneud, fi dal yn edrych ar ôl Caio ar hyn o bryd. So fi yn mynd i fynd â Caio mas am walkies. Fi a Caio yn mynd am walkies i Bai Langland. A mae Kate yn dod â hat i fi achos mae mor o'r. Mae hi'n oed Caio yn crynu yn y car fan hyn dy fi. I ti Caio bach? Mae funny ten. I look like I haven't slept in a week. Yes, yum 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 yum. Goody. You're a star. Heddi ni'n mynd i adeiladu i'r cot. Ni actually wedi penderfynu mynd am fel next to me yn hytrach na cot a Moses Basket. Cos oedd loads o bobl yn gweithio fi bod Moses Basket mond yn para beth i fis. A wedyn ni, mae'r cot yn gallu bod yn fawr. A falle bydd dim angen un tamor y babi sy'n 9 mis neu rhyw blwydd o tamor y mewn stafell ar ei phen ei hunan. Mae'n flat ar hyn o bryd mewn bocs. So fydd rhaid i fi a Oli roi at ei gilydd. Then absolutely fine. Ti'n dod lan lot, Caio? Lan lot? Na. Ni ddim yn bita hwn, Caio. Sama, di hwn yn bach mwy cyfles na ti wedi bancio? O'n i'n meddwl bod e pam nes i weld yr instructions. Oh my gosh. Nes i gymryd yr instructions yn syth. Nes i edrych yn nhw, o'n i'n mynd deall nhw. I don't know if we need any screwdrivers, ond fi newydd edrych draw ar Oli, a mae wedi wneud yr rhan ohono fe. Fela. Na gyd fi wedi wneud yw tynnu'r plastic off. You're doing a great job at that, though. Fi'n meddwl bod fi a Oli yn ei tîm really da. Mae e'n gallu just do his thing, a fi'n gallu watcho. Well, Mami knew before anyone else, because it wasn't a life plan, oedd e ddim beth o'n i fel, dim beth o'n i moyn. O'n i wasn't yn gwybod bod fi eisiau plant gyda Oli, ond o'n i just ddim na be o'n i moyn nawr. Looking back, as terrified as I was to tell Mami, I didn't need to be at all. A ti'n be, fi mor falch hefyd, achos fi'n gwybod yn y dyfodol gweud bod fi mewn sefyllfa le ma'n ferch hi nawr yn goffa gweithio fi bod hi'n disgwyl babi. If I'm ever in a situation where this girl tells us that she's pregnant, I'll just know exactly how to react because Mami did it the right way. Mae'n really nice pam actually rhywbeth yn ei wneud fel adeiladu cot, achos mae'n rhoi amser i ni siarad am bethau. GCSEs did you do? Oh, I should know this. PE? I did. That's all I got. Business. Oh, yeah? IT. Oh, did you? Yeah. Oh. French. Did you? Yeah. Really? I don't know why you sound so surprised. I didn't know you did French. And geography. I did know geography. I didn't know French, though. Well, Do you know what French is in Welsh? Frank. Oh, that's France, but yeah. Oh, close. I mean, it's Frank, It's close enough. but it was close enough. Very nice. Wow. Oh, I think it's safe. It needs to be safe. Job done. High five. Teamwork. Fydden ni ffind mas bod y babi'n breach yn y growth scan, a wnaethon nhw weid, os ydy'r babi dal yn breach erbyn 36 wythnos, bysa rai bod fi'n cael rhyw fath o drafodaeth gyda'r midwife. Eithon ni wedyn ni gael midwife appointment just ar ôl dolyg, a oedd y babi dal yn breach, ond o'n i'n 34 weeks. So oedd y midwife yn gweud, there's still apparently 50% chance bod y babi yn symud rownd i fod pen lawr erbyn 36 weeks. Os ydy'r babi yn troi rownd yn naturiol fab, achos bysa hwnna yn gret, achos na be fi moyn. Ond os nag yw byddai ddim yn cael yr ECV, fi wedi penderfynu byddai jyst yn cael cesarean section, a bydd dyddiad neis dyn ni, a fel na mae. Felly ECV yw pan maen nhw'n troi'r babi os mae'r babi'n breach o'r tu fas gyda dwylo. Felly mae doctor, ti'n goffod gorfod lawr, mae rhyw doctor yn goffod troi'r babi nôl i'r ffordd cywir. Gyda gwaith Oli a gyda ffwtbol, mae protocol mae rai fi ddilyn. Sim hawl da fi jyst ffono fe os mae'r babi ar y ffordd. Felly mae rhif e ffôn pobl gwahanol da fi ffono.
Ddo nath y hala 5 rhif ffôn gwahanol i fi. Fi'n meddwl oedd loads o rhifau ffôn fel y physio, gewn ni weld, medical room, y reception, y doctor, bydd y doctor yn bob un gêm. Rhywun Minty a Beth, bydd nhw i gyd yn y games fyd. So mae 5 rhif ffôn dy fi fyna, fi fod i ffono. Os ydy'r pen y babi lawr, neu hyd yn oed yn y pythefnos nesaf bod rhywbeth yn digwydd, fi'n cael ffôn ar y rhifau ffôn na a bydd nhw'n cael mynd at Oli i weid bod y babi'n dod neu bod fi wedi gorfod mynd i'r ysbyty. Os ydy e'n warai ffwrdd, sydd hefyd yn gallu digwydd, bydd rhywun arall yn gallu drifo i gar lan. Bydd e'n goffa mynd ar y bus, ond bydd car Oli yn barod iddo fe tu fas y stadiwm os oes rhaid i ddrifo nôl o rwle fel Hull. Imagine nawr bod fi wedi gweud y plan na fi fel, dyma beth ddigwyddodd. Oh my gosh! Sa'n gwybod pam fi wedi cadw'r ein i gyd, oedd hwn yn hongian lawr y rwle. O ie, mae hwnna'n hyll. Colostrum harvesting. Hilarious. How important is a vaginal birth? To me. Yeah. Yeah. And if an ECV's not for you, then there's just no point in having it. Oh, this is so scary.